Bang, karena saya punya manifold buat isi freon AC rumah, apa bisa digunakan juga buat isi freon AC mobil? Bisa banget. Yang penting kalau AC mobil, abang perlu quick coupler ini ya, alat tambahan ini. Semua manifold itu bisa digunakan untuk kulkas, AC rumah, AC mobil, sama aja. Tapi kalau di AC mobil itu perlu alat tambahan ini nih, quick coupler. Nanti kalau abang perlu, cek aja di keranjang pojok kiri bawah video ini. Beli alat ini tambahan ini kalau untuk AC mobil ya. Dari Starmax nih, bagus.